30 saniyede Kawasaki Ninja Hashikar. Bu motor değil kardeşim. Bu şov yapmayın uyarısını görüp şovu kendisi olmuş makine. Kawasaki Ninja Hashikar. 310 beygir mi? Evet. Süper şarj mı? Var. Ses mi? Mahallenin bütün alarmlarını aynı anda ötürüyor. Bu öyle bir motor ki hız tabelası değil, radar bile seni yakalayamıyor. Çünkü sen henüz geçmeden ceza geliyor. Karbon fiber gövde, titanyum egzoz, kanatçıklar. Sanki roketi iki tekerle evcilleştirmişler. Ama hala huysuz, hala delirmiş bir şekilde bağırıyor.